Kardon, Nilimonjorong Pipit, Pinibirta, Arju Ponikha. Singhasot constituency ke parlo Havar Kibi Along, Mati Jongdi Paikri Pli RD, APHLC Asong Pen 6 Schedule Awareness Lapet Mass Joining Program Kedekpon. Labangso CC Amaya Long APHLC Way Pujai Kathar, CC Along Secretary, Sarkiri Rongphar, VP Rajesh Tiso, Organizing Secretary, Kursik Tibu, Lapet Kaprek Kit Hikidigatu, Chitong Dut. Labangso Amaya Long Singhasot constituency Bay Lawrence Tibu Pensi, by Chari Podlo. Labangso Mass Joining Program Along, Don Trok Sikem Ahem Dunatum, Chipa Ogdut. Labangso Amaya Long, Kachipa Ogdunatum Ki, Abithang Bithagasok JOC, Chipa Ogdud Lopusi, Dig Jepot. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nida Karbi Anglong APHLC Mass Joining Program dolo da likep sese don likep sese amunit dak nang join dulu ini APHLC alo dake BJP ingtang ko dilo apran ke election anta setanon ke BJP ben anta wak ulang lonon ke dapen alang kache lar thetan lo athema kadu veta kibir lo ko bang lo na ko siang tum ke bang lo tum itu bang don ko ano sarpin yang cepa ukon ke don pikir sese don troksi ke musi houses PPA party pe ne BJP maximum Congress pen dalo lapen SDC pen West Karbi Anglong to we aju sipu hata hangcu dipendro hangcu pat polis itu nep lo amat polis la polis station lo si alang lipat kecil lagi henopik alang lo polis tum sika piti la posi lagi la so putat itu cesong itu lo Bini alang lipat kecil hat alam posi nilitu meluta kepo lapen pinapha hamrenta nilitu cesong po lapen datu kudam kudam cesong ini cesong banget tak ini peaceful lagi demokrasi demokratik ating itu cesong Sorihojat said at Stone Supply Association asai hem adung along elto karkaching koi lapet idut adimalong amat aprat kedam. Bati jogni phai kreke thom ardi ajo por phai sirkebra achiti bapor balo Bukajat Police Station ke parlu Desdel Highway 39 said at Stone Supply Beholder Association asai hem adung ahir ektang rakpet ihum elto karkaching koi. Sot se aprat kedam idut lapet idut ahir ektang rakpet arega husuporlu. Donabat Abedakur Pang Tekpot Loglelang Adbarta Elto Bearing Registration Number AS01BA 9175 Pusi Pang Tekpot Bukajat Raikop Sai Kiatup Adibaklong Adpalidun Si Do Ada Sai Sitabi Chepari Dek Podlu Bukajat Pesar Kurube Karbi Anglong News. Traditional Medical Sub Institute Mati Hobio Health Science Institute Parko Pahar Alongta Kibipot Bati Jogdi Paikre Pli RD Traditional Medical Institute Mate Hobio Health Science Institute Kibipon Aputhak Dr. Vidya Singh Be Managing Director Alagli Pet Karbi Anglong Arata Phatlapthi Chepalongpon Dr. Vidya Singh Be Alagli Hobio Medicines Mate Hobio Health Science Aputhak RG Dig Gloipet Klepot Bob Bangbobsi PD Alagli Pet Isi Karbi Anglong Arata Phat Birta Kibeki Pangdak Ponason Chepaklangpon Alagli Hobio Medicines Aputhak Research Pet Kelong Atek Pet Karbi Anglong Arlota Medicines Mate Dowai Chepador Plopet Dowai Bethagabat Cheselam Udpusi Lamthe Paklangpon Sot si kaprek akiso aphan phu keso pok keso adik keso aphu kachorot akiso sigjam pasi aria ke kachiglo klapet phiroi sagbat ke kor lahai hui akiso aphan dowai bate medicines ke betha Karbi Anglong arlopet ke lokpot habit rikang theng piathe guru siluka jokat lapet so si kaprek abab abir lahai hui pet dowai bethang aba cheselam ut pusi pachiripot
Lasot si RGD Kloipet Dr. Bidya Singh Be alangli hobio medicine sa putha ka research pet keklangpot chepaduk ajok Karbi Anglong alokta Institute of Hobio Health Science Education aphat avarsai longpot popusi pachidipot Lapedat par Karbi alampe traditional sites akitab aphata tokboblo pusi pachiripot alagli pet kache thanpot ke Karbi alampet kecheng si sites akitab bate dowai daru kitab pet si sites akitab paklang pot pusi pachiripot Labangso Karbi alampet sites akitab bate dowai daru aputha ke tokpot ji aphat avar sai ke longpot ke Institute of Hobio Health Science Education and Ayush Foundation Gov of India to petsi Dak Cherabdut Lobate Permission Dak Pipot Pet Longpot Popusi Pachiripot Kajiroga Pet Risadikti Karbi Anglong News Parku bat hoyalong dak rongharong labangso Homeo Institute and Health Science Education patirpi ponsi Karbia Khepan Inglong long kedo dawai rikang renui penceng lok thingpi athe hai hui pen phuso pokso lapen iri ekeng RFP ka chenglok punoi phirui sangman karchu ke kor punoi kiche pame un dawai dokok labangso kiri long ajoine pen niltum pini labangso Ayut Foundation labangso health labangso science labangso education niltum Karbi alampen labangso ke than ponji science labangso institutes kangpu ponji phan niltum kachi sikdo tasi niltum non kitab tangtelang sita niltum labang mo iltum khepi Karbi hempu mukrang pulitum jongsi chipu iltum jongsi aprang gedam jilang pulote Karbi Anglong long iltum akhedoans tame labangso institutes long cherap cheto dun nai phanili chuningri lapen parke Karbi Anglong long kethe ding do tum kethek logo charli resoi jang phantanili la chuningri glo iltum science mate labangso education aputhake abang khutin simtame labangso bidisore lapen lam kache than nai phan bangke kenangso tasidil tum damtang arong hawar kele anabang niltum labangso awareness people lo guru siluka thilu lapen to beru eso jo anso lapen ke kapre ka dawai do purui sangman ke kor asontin a dawai labangso kachini bang puda dotang lo lapen abang pu a dawai ta rithek lo lahai ke do ka niltum research dam aphi nitum cheng wise cheng sai pensi pinpo hawar chinthong hawar lapen ke richo Karbi along ta humri dam lo alangli enusia teng bang ke Karbia khai ke dawai khu pokso pen chenglok an partame repi ke chenglok pen chenglok singjam pasi lahai hoi bang ke Karbi Anglong do petapot ili Karbi hempu mukrang khai piepot sepador unai alangli hirjumi niltum phanang pidun taso teng siji damtang phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hedi pialong lasi labangso Karbia Khepan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang danta phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hedi pialong lasi labangso Karbia Khepan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang danta contingency hawar along tame dak parku bathoi ronghang arong lapen timung arong labangso dak along elong adim siniltum labangso non tong sikot ben sekelangi phan labangso ahem thiklo lapen ke non tum parku bathoi long BKB High School, MA School, bahawar pen chenglok ke doka be afil long niltum langdam lo non abang ke kaching thur the pinangan theklong oposi niltum non matha ponthulo parku balong koson si khe phan kang thur ponjima pu niltum la si prapjin pen labang so awareness ki pi ponji pen chenglok niltum non wangji aning tarik krethro ka bang niltum labang so traditional labang so medical institutes labang so kangpu ponji phan Karbia Khe phan aman kithe dung
labang so bang lili doan arat phantame nangchetu nangcherap dun ji phansi nili chuningri lo lansi nili pini Karbi Anglong hamren lapen kheidoan phan nili labang so chuningri lam thel ansi kangtong Towar krong pli along puthot lam ki ke klang thu long le phelang alam ki hen lo lam ke thenai alam ki lo Towar krong pli section hini along long le ahem phua tum aphan long le anam ke long le det ajok hur chodut Mati jong ni phai kripli arni Sildharompur alom horitaro arong abekar atum non malom towar krong pli kewang ben ajok pedang anatum long le anam chelong popu pet ading arong kachipi labet akebang ason anta do etlo bonta dok boka ke parlo horitaro arong abekar sirakiling atobaba don puta long le anam kelong dun dedet ajok towar kasilam popu ahut chedan dun si kam paklem long le detlo Lasi longle ahem phuatum kachodingri ke Karbi Anglong Autonomous Council ke the kiding atum dang lang pidunra ditum kachelong dangji alongli aman dang palong pidun tha lapet longle anam longle ti kam paklem longli de prat sidami chipi denji pusi pachi dipon Phulodi pet oro dikti kathar Karbi Anglong news mane longpo ko achik lo lok sin tuman ke nang ene tumtala han atin tala si do joy lo chong lo anke nang pipo bala so ammo achik lo November December October November lahat lo anke la pusin aklem bang bom lo abatai achik lo tala pusin nang pai bom lo nang klem nang bang bom lo age ni tuman ke la ka thana office ta chini ende ya tang songa chini ende ya chini ende lo itu mah khai dak ni long le long ni hema long si mane ini tuman ke mane kosanang long le tik bang ke na paklem long ale the ale aprang man tani ni tuman long le hala hai ni tum lang bong kon pe tani ni tuman long le lo la ke hala hai hupon ni tum long le lo ta long pe ek to ka ta long le aprang ta long le aprang ta long ande no na la sona tha ki lu ke lo mo posi ni tum ke long na data kilo la si no na bang ke ki lu ke lo mo to non bang ka asa wo chini no posi chini mane chini ne lo samen ado ka beta long ho ro posi ni tum ta long le ke aprang sona tha ke eri tum por pe lo la da no na bang ke ni tuhan lagile abeng khalong noi avi to eri no mayok pe no same ka do ka be mayok long le dam nang ba chuningri nang ba lenge the tum long konsira sol tum hasame alang itum hasame mane chuningri lo chuningri mane ini duk pika porsi chuningri ta ini chinyang na ka teng lo kichiru chana pena teng lo ning wang ajuwang ni tum ni meya ke ka do ka be kichiru lang Toro sui pene ne lai ka foto na pon ba pon lo la si ni tum han la hello ni tum ke si nang limen sono ni limen ke sira kilimpi kada nang litum la nang litum along le kwando lo da lada ke ni do ke la ke ta ke la kado ko be kwan kado ko be pen soy bigha so system soy bigha si stop de hala ni litum potalong ke do ke kalang bo hat bigha system kado ko be la lo chang bong do ko pasi so mane ke e som ke soy bigha si anda do dan litum long le nam ta chilong lo ma long le nam ta long le lo la dak siguna rong aprang ni litum siguna rong thai long do bo nang litum la dak ke jo la da hu la so rong chingro ma ataning kalon so sarakani ataning along ke litum siguna rong tek do ma ho siguna rong kado ko be tek long ke to war chela so siguna rong posa ta chilong le la lasi ako long le posa chilong le lasi hala so tani tum chiru piglo ni ning tok piglo long le mane long siguna rong achichi pan ni litum ke chu e so lasi mo mane thelo te he ma ri phan po ya le sami khorwi bang lo pasi ni litum lata hoda khos ke rajer office tam si ni pai pe ni litum o ni tum ke chui lor som lor sami siguna rong pot pesi to warara ki pia poso mo pene digda de dipsi ni litum hala so application ta hala ranger office long piam lo ni pai pe ni litum siri chom si dam si po ni litum keng piarong ni litum chupi ji po ya le sami hala tong polo o nak tum pinang ni lo aposi la mo nang tum khorwi bang te poisa longi posi ni litum hana pat pilong de ni litum ta hala tum ala marjusi arju hop si ni litum pipedal amasi lake mondola long nang litum kupene elong baka gosa long ini su nang lirong ke Uri posti. nang litum piposi pini laga so bangso to warga bona long ci bolong na ko Ke na so din ke ni di sapia deng mo abalik kan ni lo. Apo tu ni ni nda teke. Apo si kasi bohong na relo. Ni di ko sa ni kata ke. Na ke bino pusi ni ke tinggi tu ni glow. nang lilong le apota do ma velo Oh, apota do lorda nang le along le ke no. poisa long le lang nang nang le so poisa long le dera pot gua nang le da ka Karbi Anglong Autonomous Council man kupi lagi puji nang le La tu nang pilih nang ko. Nang honde nang ko nang pilih nang ko la ke. Lelang le tu nang ke konsi ko kana papina. Da to ni kana papina ni di ko lo la ke. La cosa na pilot le mo. Es ke mondor ke ni tu morong jos mondor. Kopi arong lo lagi ha Hori bosti.